Petra zo ne e brezhoneg e miz Genver? Setu ar pezh a vo gwelet diouzhtu war Brezhoweb. Blaouez mat eo tout, setu ni war an hent evit ur bloaz ne hag a poent marteze lenn War an hent just a-walc'h. Romant brudetañ Jack Kerouac hag a zo bet troet en brezhoneg gant Christian Bras. Un oberenn blaz a frankiz ganti hag a blijo d'ac'h pepa rak n'eo ket aes mont da heul Kerouac o c'hoari biz-meud dre an Amerik. Met ne verna ket, brav e kinnig lennegezh ha bed-holl troet en brezhoneg. Ha mat pell zo. Truez ho pet truez d'hoc'h ein-me, an aotrou Skouarneg deus djennek ebet ken. Met leun a widre hag a ijin eo ar c'hounifl. Ar vuzugenn, ar yar, al louarn, ar bleiz hag ar chaseour, tout e va en lakaat 'ba ar griped. Tcheneien, an aotrou Skouarneg, e levr skrivet get Michel Simonsen ha Magali Lehuch. Ur pikol labour dastum zo bet gwelet gant Ifig ha Nanda Troadec deus Stalek ha Blaoujoù 80. Hag o bern pladennoù da heul, met an hini gentañ gante o-daou, ma n'en fazian ket, a zo paouez dont er-maez. Selaouet Lost of Big ha splujet 'ba hengoun kanet Bro-Dreger. Barzh un ti-korn war Venebre, tra la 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 li la lon la la. Barzh un ti-korn war Venebre, ma chajet ur vestrez newe. Un dousig koant d'em fantazi, tra la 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 li la lon la la. Masha ha Mishka e brezhoneg. Un dresadenn vev milvrudet er bed aber, skignet 'ba korn bro disheñvel, hag emañ Breizh en o zouez bremañ. Posupl vo d'ar re vihan adal tri blez heuliañ un troioù-kaer Masha, ar plac'h a Vro-Rusia, asambles gant he mignon Mishka, an arz tener e galon. Skignet vo ur rann nevez bep sun 'pad ur blez da welet ar Brezhoweb evel-just. A, U, T Kroaz, kroaz E-kerzh 2020, pad ma oa an holl bac'het er gêr 'blam d'ar C'hovid eo bet savet ul levrig dic'hortoz hag un tamm dreistordinal gant tri soner a Vro-Gerne. Savet ez eus bet un albom foto lec'h ma vo tu deoc'h mont da begañ pep a begsun. Met n'eo ket n'eus forzh peseurt pegsun avat. War pep pegsun vo kavet ur soner eus ur bagad e kentañ rummad. Da petra servij neuze? Ret vo deoc'h rastellat ar muiañ a pegsunioù posupl a-benn klotañ da leuniañ an albom foto-mañ. Awenet diwar patrom ar Panini savet da gentañ-penn evit ar foot, el levrig dastumad pegsunioù-mañ n'eo ket Messi pe Neymar vo ret deoc'h kavout, met sonerien ampart bagad Kemper pe bagad Kap-Kaval pe c'hoazh bagad Plougastell. An arc'hant rastellet a yae da sikour stummadurioù evit ar sonerien yaouank. Ha n'eo ket tout, un tamm mat eus an arc'hant ivez a yae da sikour ar skolioù Diwan. Ha piv oar, marteze un deiz e vo ar vugale yaouank o eskemm hag o trokañ pegsunioù bagadini war ar porzh-skol. An ingalded maouezed gwazed. Na lârit ket din n'ho peus ket klevet komz. Pell zo 'vez komzet eus an dra-se. Met eo bet ar politik. Penaos emañ an traoù? Ha doujet e vez e pep strollad politikel? Evit gouzout hiroc'h eo bet roet ar gaoz da pemp maouez war ar vicher. Lena Louarn, Laure Boussard, Tifenn Siret, Stéphanie Stoll ha Anne Koadig a gont deomp ar pezh o deus bevet ha gwelet, ar skiant o deus prenet ha stad an traoù an deiz a hiziv. Un abadenn da gavout war lec'hienn Radio Breizh. Arabat kaout aon mont war ar renk, arabat kaout aon da vezañ barnet peogwir pa glevit me homañ a vefe gwelloc'h er gêr gant ar vugale. Setu peogwir e vez kemeret da skouer un den pe ur vaouez evit ober war-dro ar vugale pa vez emvodoù. Peogwir Etre an drizek hag an unan ha tregont a viz Genver e vo ur festival taol-kurun e Kemperle. Ur fest vrav aveit ur gêr vrav. Daou-ha-daou e tem ur blez-mañ. De la rede e vo stajaou dañs aveit deskain mazurka, avant-deux pe scottish. Prest e vor de vonneut de zañsal bar festoù-noz get sonerion daou-ha-daou èl-sen. Met ne jeu rar an traoù. Ur plas bras zo aveit ur yer ivez. Traoù e-lec'h e vo el lennadennoù, kojadennoù pe c'hoar c'hoariva e brezhoneg. Hag aveit achuain, ma n'anavet ket ur jerseu etre Bro-Gwened ha Bro-Kerne, ur valeadenn e vo e-pad ur festival aveit dizoloain anezhi. C'hwi ouia petra gobir aveit komañs mat ur blez neuzen. Get ur spi ne vo ket nullet, èl-just.